Na Mariadal nos tin un selebrashon en konekshon ku e Dia di Rincon. Nos a organisá un selebrashon pa tur koleganan, e trahadónan di Mariadal, titulá Fundashon Mariadal, Ankrá den Union Manera Famia. Esaki ta di 2 aña ku nos ta hasi esaki pa nos hinka e trahadónan tambe den ambiente di Dia di Rincon. Tabata gezellig, ma mira ku e ganadó di Kanto Krioyo tambe bin presentá esaki bosnan. Sí, korekto. Nos tabatin ganadó di Kanto Krioyo tambe ku a presentá awe. E dede, e repa ku esei nan ta trahadónan mes a drecha esei nan? No, nos a bestel nan di afó, pero e ta algu tradishonal di e Dia di Rincon. Tambe nos a bin ku dede, cookie letter, chocolate pinda, pa nan por a tin algu pa kome awe. Ma mira bosnan tin un kòpi tambe masha leuk pa trahadónan. Sí, e kòpi di rekuerdo pa nan keda kuné. Di parti di nos komishon di aktividat, nos ke invitá tur nos koleganan pa na momentonan ku nos tin algu sosial asina aki, pa nan djòin mee, pa nan tambe por sinti e ambiente i asina nos tambe ta smart pa sigui organisá mas aktividat.